Ma tā upe tolu se fuluvalu. O le mai o Esekia ma lana tatalo, o lana whaafetai ina ua malolo. Ona po ia na mai ai Esekia, ua tali oti. Ona sawa ile ia ante ia o le perofeto Isaia le atali o Amota, ua fai mai ia ante ia. O lo whapeona fetalai mai o Yehova. Sa uni ia sau mawaienga i lo ainga. A waole a e maliu, e te le soifua. Ona liliu atu aile Esekia ona fofonga i le pao le fale. Ua tatalo atu o ia Yehova, ua whape atu. Yehova e, o te ai o yatu. Ia e manatu mai i lo usavali o uluma ma le whaamaoni, ma le loto atoa, ua ufaya fo i mea ua e fina ngalo i ai. Ona tangi lotu waile o Esekia. Ona o oma i leo le afionga Yehova ia Isaia ua whape mai. Aluia, ina e fai atu ia Esekia. O lo whapeo na fai mai o Yehova le atua o tā vita lo utama. Ua ufa alongo i lau tatalo. Ua o iloa ulo i mata. Whauta foi. O te whaopo i aso lo wola o tausanga e se furu male lima. O te lavea i fo i ate o e male a ainei ai le lima o le tupu a suria. O te whaamamaluina fo i le nei a ai. O le nei fo i le whailonga mai a Yehova i ate o e te iloa. E whaia Yehova le nei lava mea ua na fetala ia mai. Whaauta, o te whafo i atu le ata i vaenga na uma o na aluifo i le mea a asa, e vai ai tu la. Ia fo i atu i vaenga i se fulu. O na fo i atu ai leo le la i vaenga se fulu. O vaenga lava ia wa uma o na aluifo ai. O le tusia Esekia le tupo yuta, ina ua malolo o ia sa mai. Na uwhapeane. O le tautu luanga o lo uola u te ulu atu ai i whai totoa o le tunga mau. E ave se au tausanga ua totoe. Na uwhapeane. O te leto i loa ioa, o ioa lava. I le nuo tangata ola. O te leto e vaava ai tangata, whaatasi mai o no nofo i le lalolangi. Ua lia i nalo ufale. Ua ave e se ina i atea. Ue peo le fale i o le leo mamoe. Ua outa ata a ia lo uola e pei o le langa i. Wana wawai e se ina au i pito manoa. O le aso e tasi e te whau mati a iau. Na ufifi le mu se iau. Ona ia momomo ai lea o uvivi uma. E pei o se leona. O le aso e tasi e te whau mati a iau. E pei o le pea po o le akuru. E whapea lava o na OEE. O te tangi e pei o le lupe. Ua ti ngā umata i lo uwawa ai ae. Yeovai. Ua popua ngati au. Ia whai oe mo ufe soasoani. Pese a e se mea u te whai atu ai. Na whetalai mai lava o ia ia te au. O ia fo ina ia whaia. O te savali ma le wha maulalo ia utausanga uma. Ona o le ti ngā o lo uloto. Leli ie. O mea ia e o lai tangata. O mea uma ia e o lai lo uanganga. E te wha malolo ia te au. E te whaola fo ia te au. Whauta. Uasu ia lo uti ngā tele i le file mu. Na e fina ngalo e lavia ina u i le lua e wha umati ai. A waua e la fua ina uangasala uma i outua. A wae le vivi i atu le tunga mau i ate oe. E le whaane ene ele oti i ate oe. O e o ifo i le lua lantou te le wha moe moe i lo wha maoni. O le ua ola, o le ua ola. O ia lava vivi i atu i ate oe. E peioa u lava i le aso nei. E wha ilolo wha maoni, e le tama i lana whanau. Po wha ola ina ua Yehova. Mātou te taia u ne kina i le whalo Yehova. I aso umolo mātou wola. A wasa whai atu Isaia.
Ia lantou ave se poto ngā mati. Ma tuu ai o tui vai i le mea na fulangai o na malolo ai le o ia. Sa fai atu fo i Esekia. Se ase mea o te iloa ai. O te alua i le fale o Yehova.